Smoke weed every day, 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 day. Smoke. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w nową grę o nazwie Toilet Time. Zapraszam do oglądania. Dobra, myjemy, myju. Jej, tęcza. Dobra, to było akurat łatwe. Co dalej? To też było łatwe. Coś jeszcze łatwiejszego? O. Chomik! Nie, bobr! Bobr! A, dobra. Dobra, co tu mam? Aha, znaleźć pusty kibel. Jej! Z tym hardcorem. Aha, nie w tym momencie miałem to kliknąć. Dobra. Aha, spoko. Nie wiadomo, że tu. Bo ta truskawka zawsze jest w środkowym kiblu. Aha. O, jeszcze trochę by się zabił. No, on musi do kibla. Pyk. Jest kibla. Yeah. Level up. No, idziemy całkiem nieźle. Nie. Dałem jeszcze z dodanskiego kibla. Ale jest typ. Ło. Nie! Dobra. To było trudne trochę, bo nie wiedziałem, co mam robić. Raz, 2, 3, 4. Gdzie jest 4? 5? 3? Że nie było 4. Game over. Dlaczego? Dobra, jeszcze raz, ja to muszę przejść. Dobra, co tu jest? Pyk. Postarał się. Się drzwi trzęsły. Co to w ogóle jest za gra? Ale co musiałem nawet robić, on sam doszcza. Kolejny level. Yeah, bitch! Ło, dziadku, nie pal się, nie bądź diabłem. O, babcia wrzuciła, to muszę szybko robić. Pyk! Jej! Udało mi się. O, tu, gloty, jeb. Co, nie wiem, co oni mają z czego ręce. Pyk. Jej! Hardcore. Super. O nie! A! Lecisz! Utopiłem kluczyki. Może telefon. Z tym mordercą. Pyk. Jehehehe. O! To dla mnie. Dziękuję. Marzyłem o kwiatach. Raz. 2, 3, 4, 5, 6. Oj, 4. Ile? Odsyp się. Yeah. O. Yeah. O, w dupę. Skakać tym tu. Pyk. Kwiatuszki. Kwiecięta. O. Bo taką zimną wodę. O, dupę, co to jest za dupa? Ale ten gościu ma... Aha. Dobrze. O nie, to
jest przesrane. Nie! Przegrałem. Dlaczego? Jej. Ale oni się tak cieszą, jak srają. Krokodyl. Mówię dupę, w kim można krokodyla wyłowić. Jocie. Pyk, hardcore. Ale że wszystkie do jednego? Normalne. Juhu. No tak patrzy za nią i ty, papier zgubiłaś, ty, co to miało być, nie? Takie ja są zrywam. I szkible. Nie dosrał. Nie dosrał do końca. Dobra. Ludzie. No już to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania filmu. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.